Ko te kimi rongoā mō te noho kore mahi a te tokomaha o te hunga rangatahi i Te Tai Tokerau tētahi o ngā take nui kei mua i te aroaro o ngā kaitono i te tūru tōrangapū o taua takiwā. Kei te tino hīkaka ngā rangatahi ki te mahi, engari kāre he mahi e wātea ana ki a rātou. Kei Te Tai Tokerau tā mātou karere a Roihana Nuri. Tūtaki mai ki ēnei rangatahi tokorua nō Ngāpuhi, a Holly Travis rāua ko tana hoa rangatira a Wiremu Waipouri. He 18 te pakeke a Holly, kei runga ia i te penihana. It sucks. It sucks not being able to have enough money to feed your kids. Heoi, mō tana tāne, e 20 tana pakeke, kāore he mahi, ahakoa te hiahia, kāore hoki he penihana. Anei tana karere ki te kāwanatanga me ngā kaipōti o Te Tai Tokerau. Get more jobs out there or something. Don't let Hone Harawira win. Why not? Cause he's a rip off. Engari te āhua nei, he kaha te whakapono o ēnei rangatahi, ka taea e te mema mō Te Tai Tokerau a Hone Harawira te awhi i a rātou ki te whai mahi. Tini ana ngā mahi. Ko te raru e kore te kāwanatanga e whakaae kia tuku pūtea hei hāpai i te kaupapa. Engari e ai ki te Pāti Māori, kei a rātou kē te tino kaupapa ki te kaupare atu i tēnei raru nui. Ki te tango tētahi o ērā rōpū i te rua taiohi, he tata 6,000 ērā e taea e tātou te tango i te, i ngā tiriti ki te mahi. They don't really worry about the people that can't get a job. And they've got John Key on their side. Do you like John Key? Nah man. You don't like Hone Harawira and you don't like John Key. Can't call me racist. Nā reira, kei te tautoko rāua i a wai? Labour always. Labour. They're, they're more focusing on when we get a job. E huri ana mātou te, te penihana mō ngā rangatahi, ā, kia, kia whai ngā, ngā apprenticeships mō aua tūmomo mahi. Ahakoa wai ka hua a te rā pōti, he nui tonu ngā mahi kei mua i a ia ki te awhi i te hunga rangatahi o Te Tai Tokerau. Roihana Nuri, Te Karere.